Andrzej Henryk Mielczarek. Śladem Ikara. Ikarowe marzenia nigdy nie zgasły w chwili upadku protoplasty. Tam, gdzie błękit nieba zarysowany jest pokrzykiem wędrownych ptaków, krążą wciąż niespokojne myśli ludzkie, dążące do słońca, szukające swoich tęsknot za lataniem. Tylko ikarowe strofy rysują się na papierze, tak jak smugi zapisane na nieboskłonie wśród chmur. LZN. W tej szkole na psim polu rosły nam skrzydła, biało-czerwone szachownice pamiętały, kim jesteśmy, kim będziemy. Dziś nikt już nie pamięta naszych młodzieńczych marzeń. Są tylko stare fotografie, muzealne maszyny stoją cicho, czekając na złomiarzy. Tylko szachownice połyskują w półmroku, jakby czekały na ostatni start i wzlot w niebo. Nocny lot. W czerni nocy pomruk rośnie wizgiem turbiny. Przemienia się nagle w straszliwy ryk płomieni. Wachlarzem igieł wulkanu rozdzierając ciszę dopalaczem. Wznosi się w sklepienie nieba. Z wyciem silników wsiąka w aksamitną ciszę mroku, niepokojem, oczekiwaniem. Wśród plejady gwiazd rozgwieżdżonego nieboskłonu pulsują dwie nowe gwiazdki odlatujące w przestrzeń nocy. Start w granatowe ciemności wciąż cichnie echem. Lądowanie jest dzisiejszą retrospekcją, co wraca tam gdzieś w przestrzeń dopiero teraz. Viva Polonia! Ileż polskich serc bije tam, gdzie rodziło się i trwa polskie słowo. Żywym pulsem rodziła się i rodzi polska literatura, polska poezja. Wśród wersów znajdziesz jak kiedyś drogowskaz, co pokaże ci, jak masz iść w jutro. Nie ma znaczenia, gdzie bije puls polskości.
On trwa w pokoleniach, w sercach, w mowie, w wierszach i prozie życia. Hełm. Walał się przy piaszczystej drodze na mazurskiej wsi, zapomnianej przez Boga i ludzi. Otwór miał przestrzelony kulą. Widać nie ochronił żołnierza. Jurna młodość założyła hełm jak zabawkę. Popłynęła kajakiem w jezioro. Skoczyła do wody w hełmie. Mało karku nie skręciła. Utonął ten hełm tam, gdzie zginął zapewne na brzegu, jak jego właściciel. Ile takich mazurskich hełmów jeszcze skrywa ta ziemia? Ile chat chowa fotografie w hełmach, czarną krepą skośną zaznaczone? Ile wdów zostało samotnych, osieroconych dzieci? Dziś śpią chaty mazurskie, ciche i bezpieczne. Jedynie wiatr nad jeziorami coś nuci o tych strasznych czasach wojny. Na Mazowszu gdzieś śpią pod Warszawą ślady przodków echa. Stare dworki wytarł czas, tak jak prababcine westchnienia spod krynoliny i halek, pradziadkowe chałupce spod sumiastych wąsów, brzęczące szamerunkami i szablą u boku, bale dworskie do rana, zajazdy na sąsiadów, kawalerskie fantazje i pojedynki. Śpi prababka snem wiecznym, gdzieś przy łódzkiej alejce. Los ją rzucił w tę ziemię obiecaną. Tylko echa gdzieś zostały na piaszczystym Mazowszu. Idę śladem Deotymy, bliskiej mi pokrewnej duszy, zasłuchany w wiatr zza ucha, co niesie mi też nuty chopinowskich etiud. Z pobliskiej żelazowej woli i krajobrazy z rejmontowskich Lipiec. Mój mały patriotyzm, gdzie są te dwory polskie, skryte wśród malowniczych krajobrazów, o których z pasją opowiadał imć pan Jerzy Waldorf? Zniknęły we mgle czasu i na przestrzeniach kresów. Polskie korzenie jednak trwają, jak wierzby z nad Wisły i innych rzek ojczystych. Żywą tkanką polskiej mowy, wciąż odradzane, nowymi pokoleniami karmione, nieugięte mimo wojen, trosk i tumultów. Życie codzienne nie jest tu łatwe do dziś, bez pracy i perspektyw. Młodość szuka szansy w wojażach na obczyźnie. Schnie starość w ojczyźnie, tęsknotą dręczona,
przebłyskiem nadziei są wracające ptaki, gaworzące jak młode pokolenia, rosnące wciąż od nowa, hołubione słowami wierszy poetów, wiernym polskiej mowie.